umviriza ndakubwira wa mukobwa we ntaho ndakuzi ntaho turahurira nta naho ndakumva sindigere ndarakurota umbwira gute ngo njewe nawe tuzinanye gute namwe mubikoresheje ubwenge sawa murabona ko njewe n'uyu hari n'ahantu namwe twohuriye oya beti ndiko ndabibona ahubwo ndabona ngaha mu rupangu mwiyinzu mutunze umusaza kumva ico kintu rero sindita yari kuza kuraba ahantu jewe batunze umusaza nsarirako ibintu bateye make oya Rabizi ntakintu na kimwe cyose bandamuje. mumirasha Arakubera iki byose biba kuri jewe. ibintu je nuko ibiranteye amakenga cyane Jewe sinamumeje. mumirasha mana we ihangane ali ihangane je ibintu binteye amakenga Naniriwe gusora kose. tugiye kubikurikirana ihangane Gusora kose ubwirije bwakakageze. ihangane no ana umwana ariko ararira gihoze ihangane ani umwana ariko ararira umwana ariko ararira haguruka ja kumwosa neta nivyo tuzobisubiramo hanyuma siko nuko nzabite mu mwana tuzobibabwira ani ihangane usinje binteye amakenga n'ukuri tugiye kubikurikirana je nkuko nabibabwiye ayo ngowe nayo ariko ibiri imbere ikintu nyamukuru nshaka kubaza anje shaka kukubaza ni je mugabo cyane niwe mugabo uyu munanje yahindutse anje mwampaye muri bakuru biwe nta kiri anje wawundi anje ubu ni umugabo nawe mu rugo shaka mumbarize buri kimwe cyose hamaduhana amahoro yego zabaga baravutse anje nshakira iki mu rugo namvire mu rugo cyacu twicane basi jewe nze ndakuniga ikiziga cyawe ngitabike ngamwe nonze bofu ibyo kwicana bigiyemo ibintu byanyu byarenze inkombe mwebwe ntabyo muzibira ngaho umva Dani icyo mbona ni uko mwakwicara hasi mukabiheza mugakuraho izi njyane zanyu za misi yose ni ukuri nyishu namvire mu nzu umviriza sisita shetani yaramaze kubinjira hagati ariko ikintu kimwe cyari gihari mwari guhagarara mugasenga imana shetani amave hagati n'ama divorce y'umwanya wose anje ubaho umugabo wawe nk'umugabo nadi byinshi narabibabwiye byinshi murabizi urabona uyu ubona ngaho yicaye ngaho uri kumura umenga ni marayika ariko iyi ni ingwe iryana y'inzara ingwe igisama uyu umviriza abasha nababwiye ko izo njyane zanyu ataho zizobashikana igikuru ni uko mwakwicara hasi mukaraba aho ingorane iri mukayitatura niyo divorce ndakubise uyu ikintu kimwibereyemo nicyo nyine divorce genda kubaza ikintu kimwe izo divorce ugomba uvuga mwino nzu yiwanje ni ikibazo mwino nzu ni igiki nagusanganye byose tukarabirondera désolé vuga make ibandi gusa wewe twararondanye anje shyira umupira hasi ndayivuga je urabondiwe anje umaze kongera urabona reka ndakubwire mama imagine umugore je ndaryamye ndi mu cyumba dasinziriye nzinga umugore kumbure araryamye cyangwa kimwe ari mu tundi tuntu harimo kumba ari kumwe n'umugabo mu cyumba indani urumva je namukomeye amashi basamfashe simerewe neza wapi umugore je namwatse telefone yiwe numushaka mu mwaka ngiyo anje zani chemeza anje ivugire make gusa rero bose barabizi anje nababwiye ko izo njyane zanyu ataho zizobashikana mwese murafise amakosa si yanje arafise amakosa nawe we Dani urafise yandi nadi ibaza nawe we wishire mu kibanza canje uri umuntu w'umugore umugabo wawe umufatanye umugenzi wawe bumva ico kintu cyo kunezera nta na gato ariko Dani umugabo ni urinda urugo rwiwe ariko nawe urumva nubwo urugo rugomba gusambuka nawe wabishizemo uruhara umugabo ni urinda urugo rwiwe Dani
ariko urumva ko nawe byakunaniye kururinda. Inkwezi y'amarere urumva ko ari wewe. Ariko Dani, ikintu nokubwira, umenye iyo utanguye gukwega intambara mu rugo uzoca uritegurira ikiyizoza kiyiherekeza. Iyo wewe urumva ko ibyose ari wabitanguye, watanguye kugendana n'umugenzi wiwe. Ariko kw'ivyo byose, ivyabaye byose ni mu vyibagirwe, mutangure bishasha. Ivy'akahise bibi vy'akahise, ariko mwubaka urugo rushasha. Musenge n'Imana, hagati yanyu hari umudayimoni. Hari abadayimoni bariko baraza kubomora ingo z'abana baba. Chembo rumenga nta kosa agiye mfise niyagiriza. Anje, uko vyogenda kose uko nta kindi kintu uri buhindure. Urazi izina ryo gusubira muhira. Bamwita igisubira muhira. Ingorane irahari, nitwe tuzomaramara mu babanyi. Ibaze, Nadine yararongowe, abanyineza n'umugabo wiwe. Jewe nararongowe, mbanyineza n'umugabo wanje. Wewe umutuyi wacu, bice byaha. Twese twarubatse. Kandi si ukuvuga twese yuko byama bimeze neza mu rugo iwacu. Twese izi ngorane turazicamo. Mugabo ntiduca dutora decision yo gufata ngo dusaba ama divorce. Anje menye yuko atazibana zidakomana amahembe. Nta mumarayika uzoronka avuye mu ijuru ngo aze mu bane. Dani n'umuntu uko nawe uri umuntu. Kujya wogira amakosa nawe ni nkuko yogira amakosa. Igikuru nuko mwe kwicara hasi mugatunganya urugo rwanyu. Sabigongwe. Mimi ndakubwira iki? Aranyimye divorce. Tumukanda pande. Anje? Wabonye? Anje? Wabonye? Nguyu umugore mfise mu nzu rero. Nguyu umugore ntunze mwamubonye. Uko biri kose, Anje aracari mutoya. Anje aracari umwana cyane. Uyu unye akwiye kuronka umuntu amwicereka hasi akamuhanura gusa. Bandanye umwihanganira bizohera. Kanatsinda ko Nadine ari ngaha, azomwicereka hasi azomuhanura. Je gikuru mbona umengo wobandanya wihanganya nkuko umaze igihe wihanganya, hanyuma ukakiturekera twebwe tuzogukurikirana. Murabize ndabubaha kandi sinabahamagaye ngo tubarenze induru nkuko mumbabarire. Kuzi ico ndababwiye ku mutima sintekanye. Mu ntahure vra ntabwo ari jewe. Ibindi byo mubonye mwabonye, muzovuga ibyo mwabonye. Ariko Gabofu, wihangane. Ko narinze shika, byose tugiye kubiheza. N'ahandi ho divorce ntaco yoba Maria, mwa muri ko muri hamenyo y'abatunzi. Muhiri wanyu urazi barakaze kandi ubuzima si kirenga. Kuri ibyo rero tuvuze ngo tubyare byihuse mu buryo ni ikibazo gikomeye cyane. Rero byiza ikintu mbona nuko iyo nda twabikuramo. Mama. N'ubuzima n'abakingo bwanje. Ukadaha ngaha. Maikumi. Simane kuna basi. Ningisoma iduka Maikumi. Nzovyitohoreza ndabimenye. Nzomumbone. Tindi
hari ikindi kintu nashaka ndakubwira. Je ndafise inda. Karabaye ufise iki noneho urema turamubuze ku bwawe hoho ndakubaza uwayiguteye iyo nda yawe arayemera? Nta muntu n'umwe nari bwabibwire. Ndabwiye wewe kuko urabizi ko ari wowe mugenzi ufise. Ke nimba utarabimubwira sindi kumwe nawe, ivyo uvyumva ubishire no mu mutwi wawe, sindi kumwe nawe kuko abanako wibage wifashe. Ariko sheri inge gato yakanya ndavyibutse nugize ntakubwiye sheri ubwo mumbwire ko atakina kimubizi ko kuvyerekeye ingorane Dani afise mu rugo. Nakimenze ubwo ndavyuse nkabishasha. Ujya nubwo muri abagenzi ntubwizanye ukuri sheri Dani na Ange ntibabanye neza. Mu ncamake hariho ingorane ndende cyane mu rugo rwabo, ahubwo sinzi n'impamvu atigeze abikubwira. Canke n'ibintu vy'urusaku wumva kwa kuntu nyine abadamu ko nabwira ibintu vy'insaku none gute Dani yogira ibibazo je ntabimbarira. Oya jewe nta kintu coba kuri Ange ngo ndeke kukimenya, kandi ikintu kiba kivuye kuri Ange nyene urumva nta rusaku ruba rurimo. Ndazi neza ko tarusaku rurimo, ahubwo oyaga na Dani. Bivuze ko Ange ariko bari Ego nabibwiye na Ange. Nta kintu kimwe narinzi kandi urabizi ko Dani n'umugenzi n'umuvukanyi, ubundi nta kintu kimanyegeza. Rero je ayo makuru mbari ambere nk'amashasha nta kimwe narinzi. Ahubwo byiza wo murondera, urakwiye kuzomurondera mukavugana. Ahubwo reka ndamutelefone ndamubaze uko yabafise akanya tuze kubonana hano dukunze kwicara tuganire kugira ngo ivyo bintu ko je birantangaje. Byumvikana nimba bigira ikibazo nakibwire jewe umuvukanyi uca kibwirana. Halo Dani ndagukeneye vyihuta kubera ko hari ibintu mbona byinshi twoyaga, hari ibintu bimbere nka bishasha numvise kandi numva no kubaza. Ego nimba ufise akanya tuze gutaramira hahandi dukunda kwicara rimwe na rimwe kugira ngo mbwire. Okay sheri turasa kuvugana no muvyo ari bo reka ndabaka kantu hano ndaje ndindira gato. Nukuri Keve vyishura bimbwiye kandi navyumvise, kandi ikindi naco sinokubesha kuko hano ko tugiye no gusenga icacu bubeshe naco nuko gukora. Keve ivyo wambwiye vyari kandi ni vyiza koko, ariko ikibazo no kuja kubingira hararengerana. Keve je mfise igikomere mu mutima kitarakira, ndibaza vyinshi nabikubwiye twaje turabivugwa nako. Sinifuza ko igikomere nakomeretse na gikomeretse undi muntu kuko ndazi birababaza. Keve sinokubesha ngo ndagukunda ntakukunda. Sinifuza ko hari umuntu yobabara nkuko je nababaye,
kandi sinifuza gukomeretsa uwundi muntu nk'uko je nakomeretse. Rero wumve n'ukuri nta mwanya mfise wo kukubesha, kandi uri umuhungu mwiza ntaco uvuze, ni ukuri uri umukobwa mwiza pe, umukobwa wese atoreka kubifuza, ariko wumve ko kuri jewe bitokunda. Kandi ikindi naco je mfise umwana naravyaye, navyariye muhira. Ico si kibazo Anita, bazi ko nakubwiye kuva kera ko ufise umwana si cyo kibazo, nta nico kimbwiye kuri jewe. Je nakunze wewe, nkunda n'umutima wawe n'ingeso nziza zawe. Ko ufise umwana si kibazo kuri jewe, kandi wumve nje nk'umuhungu aje koza umutima wawe wababajwe n'abatazi agaciro kawe n'agaciro k'umutima wawe. Niyo mpamvu ivyo vyose wovyirengagiza ukanyumva ukantahura. Anita, ivyo vyambwiye benshi, n'abaje ubwa mbere bakasiga mu bibazo naciyemo niko baje bambwira. Usibye n'ivyo uri kurambwira bambwiye n'ibirenzaho. Rero umutima wo kwakira ivyo bintu ntawe mbifise, ahubwo tugende. Abantu bazi ko tukunda gusenga, siko turi abana b'ishengero tuvuye gusenga. Mbwira basi kugiye kubisengera nkuko jewe nza natanga kubisengera. Nyemera basi kugiye kubisengera nkanje, kuko ndizera yuko Imana atashobora gukora. Sawa, reka tubihe umwanya rero. Anje, mbeko unami kubutwe. Wese wari twababwira. Aho ntunyumva. Aho nta n'isoni. Anje, mvuye muri Amerika kubera wewe. Anje, mbega ngoma nakubaza ikintu kimwe. Aho urashobora kwiyumvira ko kwahukana aricyo kintu gikomeye wakoze guteza urugo umuryango. Warigeze ubona aho mama na papa bigira bahukana? Iryo si ibara yo kumutemera. Anje, ibyo wumva Nadine ariko aravuga ntawe benshi burimo. Wowe ni uri umugore, ni wowe ukwiye kumenya ukuntu wubaka urugo rwawe. Ushatse kurubomora urabomoka. Ariko ngo bakuru banje, Anje, utarigura ngo bakuru banje, ndagukaravye jewe. Ikintu cyose kizokubako ntuzumbarire. Ayo ma divorce yawe genda uyirondeze wenyene. Ariko ntuze wigene umbwira ngo hari ingorane nimwe nigeze ngira. Ndagukaravye he. iyo bihe naciyemo mwarigeze kubicamo. Ubizi gute utabiciyemo? Hari naho twaciye mu bisumbi ivyo. Umviriza Anje, nkuno musi yaba papa na mama bicaye hajya bariko bararaba ukuntu uri kuratumara amazi no mazi. Urumva ko wowe utekanye. Anje, uraraba neza ntukora ikintu kizotume ejo wicuza, kuko iyo menya yamiza atana kimwe gihindura. Uno musi urafise kubona yuko uri mukuri atakibazo na kimwe kirimo. Mugabejo ukabona ko ivyo wakora byose wari kuri henda. Mbega Anje, reka ndakubwira ikintu kimwe. Hajye wibaza ngo twese ngo twubatse ngo byari byera ngode. Jewe nyene narakuriye amafuta umugabo. Mugabo nyuma ndahindukira. Ndabona ko ivyo nakoze bitari ivyo. Ndisubirako. Mbega ndakubaze, ubu musi yo ntisubira kumba ndi hehe? Wibaza ko Amerika abandi ne kwihonyeza mu kirenge. Mbe Anje, hajye ugomba uvuge ko ari wowe wera. Mbe ni kuki utiyumvira ko umugabo wawe yoba yakoze amakosa kumvuzi wawe? Okay. Bakuru banje, ego ndabyemeye. Ngira nsubire mu rugo rwanje, ariko yisubireko. Sinkeneye kwama muri bya bindi. Bya bindi biye, genda wisubire ko na wewe. Wogira urera. Nkuno munsi none, uno munsi nyene yogenda iwe ugasha usanga ujya mugabo wawe yamaze kuzana undi mugore. Wowe ucuja hehe? Byo ca bigenda ngwiki. Okay. Nadine, meme, nababwiye yisubiye ko jewe yaje sinkeneye gusubira muri bya bindi. Bya bindi ni wowe kubihindura. Wowe ni wowe wo gushira ku murongo umugabo wawe mu gihe afise amakosa. Okay, umutereranye agenda uko ashatse wenyine ubwiwe. Mbe Anje, hajya urazi
impamvu twebwe twitwa abayi na rugo nuko ari twebwe turi abafasha b'abagabo bacu. Mu gihe rero tudashatse kubafasha, mu gihe tuba dufise ubushobozi bwo kumufasha umugabo agenda uko ashatse, rero genda wisubireko, uraba urugo rwawe. Ushatse ko rutembagara ruzotembagara nta kibuza. Okay. Nizere yuko no musi rero urara ngaha ejo uzorara ugiye. Arara ngaha nagende ku mugabo wiwe. Aha ni mu rugo rwiwe, nta rugo rwiwe afise. Nibiki? Kunya kumwana. Be mumuhe hari nawe wasanga agiye kumwonsa. Ariko niko ndamukinisha, nari kibazo. Birashika ugasanga ashaka no kumuhindurira pampers ntavyo wamenya. Niko ndamukinisha kandi mbona ameze neza nta kibazo. Iyo mwana usanga yiyonamye. Genda barakuntaye, genda barakuntaye. Bye. Kana keza kaguma kitwengera. Ndagakunda. Meze neza. Kumengo ntumeze neza. Meze neza. Changia mchumba. Ntakibazo. Oui, allô? Hey. Okay. Mwaje kumwica? Nizere ko nta nkurikiza. Mufute ibimenyetso bishoboka. Sawa. Okay. Cyo ndunyikira amafoto. Ya, ndunyikira amafoto ndabe. Sawa, kai mwicunga.